dari awal udah kagak mau. Nggak mau dijodoh-jodohin. Emang zamannya Siti Nurbaya dijodoh-jodohin. Jadi bener nggak mau? Ya iyalah kagak mau. Sekarang begini dah yuk, ini bukan gua juga pengen ngomong sama lo. Ya udah ngomong aja. Susah banget udah tua-tua nggak ngomong doang. Gua pengen ngomong sama lo. Iya, ini kuping kan dengar di sini nih nempel. Ini supaya urusan kita supaya beres semua nih. Iya. Lu kan pada anak muda. Iya. Daripada gue diusir duluan. Bagus. Jadi gue pergi duluan ya. Bener. Pergi sana udah jangan balik lagi kalau bisa. Gue pernah anak muda. Selamanya. Maaf ya. Ya, nggak apa-apa. Iya. Lagi ngapain apa? Enggak, ini tadi lagi tidur-tiduran aja terus lagi mimpi. Oh iya, mimpi? Mimpi apa? Iya. Ada deh. Apa? Nggak bisa dikasih tahu, masih dikasih tahu. Oh ya, kalau mimpi indah, moga-moga jadi kenyataan ya. Iya. Maaf, bisa aja. Ya. Hanya Ayu lagi nunggu-nunggu. Nunggu apa ya? Enggak, nunggu enggak. Tolong bilangin pesan saya. Oh iya, pesan soto kan? Ya, pesan soto. Iya. Ya. और जाने से पहले मैं कहना चाह रहा था कि मुझे सुन के बहुत बुरा लगा कि ini dia nih yang gue nggak bisa nih. Iya. सुन के बहुत बुरा लगा कि आपकी शादी। Jangan itu doang kita pikirin nih. Apalagi? Ini mengenai si Ayu ini. Aduh, urusan si Ayu. Kenapa si Ayu? Kenapa si Ayu? Itu urusan abang, bukan urusan saya, anak abang. Si Malik. Lah, apa urusan abang yang temen abang giginya? Ha? Ih, apa? Jangan pakai giginya begitu sama lo. Ya, ini mah lain, ini mah buatan Citerep sama internasional. Mana? Udah nggak usah nawain. Kenapa si Ayu? Mau dia dijodohin? Lo kejodohin dia? Sama siapa? Oh, sorry, Bang. Seimbang sama lo. Oh, tahu, bapaknya aja begitu, bagaimana anaknya? Lah iya sama Malisnya lo. Sorry, Bang. Abang bagaimana sih, Bang? Cari jodoh yang cakepan dikit, merubah keturunan. Bukannya sama si Mali, Mas, kayak bebek sama bebek gitu. Sebentar, cepetan. Dok. Nah, begini yuk, gue mau lapor. Lapor mengenai... Lapor apaan? Lapor mengenai pelayan. Sebab kan pelayan itu kagak ada nih, kurang. Terus gue minta saran sama babe lu. Terus? Ya mengenai perempuan dong, sebab apa? Ya kan ini pelayan yang kurang perempuan. Soal gitu emang kagak usah diurusin udah. Ntar biar Ayu aja yang ngurusin. Lagian orang bolot diladenin. Ya bukan begitu kan, dia kan abang gua, bapak lu juga. Otomatis kan gua mesti ya udah, lapor. Iya, ntar biar Ayu aja udah yang ngurusin. Ah. Dan ntar tuh mengenai perjodohan gimana tuh? Apaan? Perjodohan? Lagian juga Ayu masih kesal sama babe. Mengapa? Kagak mau lah Ayu dijodoh-jodohin. Nggak apa-apa kalau gitu bakal gua aja. Wah itu lebih kagak jadi lagi, kagak boleh lah. Buset apaan? Lah bukan, maksudnya lakinya belum tentu mau apa enggak. Waduh mengukur gua segitunya lu. Bangetan amat, siapa tahu ngeliat lu nggak mau ngeliat gua cereng aja. Wah ini pilihanku, bisa begitu kan? Shh, yang cocok sama encing siapa? Aliando. Salah, Mas Aliando, Pak Burhan. Aduh Be, ngapain ada pakai tarik-tarik segini? Aduh Be, bikin malu aja. Andri, mau dipotong, lu mau dikawinin. Ngapa Seriusan? sih? Ayo masuk. Tar dulu Be. Ini beneran tempat temannya Babe? Masa orang tua bohong? Nih, kalau lu mau kawin, Babe janji, gua beliin mobil yang paling cakep lo. Kapan? Besok! Oke, kalau gitu mobilnya mau, kawin kagak Be? Mata biji lu, pintar lu bodoh di gua dong. Gini aja Be, Babe masuk dulu. Kalau sekiranya ayo lihat oke nih, ayo masuk. Pilihan gua nggak bakalnya salah. Iya Be. Bener. Iya, mata gua pototin. Bener nggak mau masuk nih? Tapi nggak kemana-mana kan? Kagak kemana-mana, ayo nungguin di sini. Awas lu pergi lu. Yuk. Ya, apa sih Be? Emang apa lo nggak mau sama anak Mali? Kagak mau lah. Bapaknya aja begitu, apalagi anaknya. Ya kan anak-anak. Iya, Allah kenceng banget. Itu salah. Kabar, Neng? Pak, sehat. Mali. Iya. Kebetulan lu ada di rumah nih. Alhamdulillah puasa juga sih masih. Puasa. Itu mah gue tahu. Be, dia udah ngomong kencang. Masih Babe nggak dengar. Gimana? Jadi makanya gue datang kemarin ini. Sebelumnya puasa mulai berakhir, nah gue kan bicara langsung sama lu. Kita kan teman dari masih kecil. Sampai sekarang berarti kita masih sehat-sehat aja. Kalau tahu, ini Malik temen gue sekolah. Nih, Oh, jadi seumuran ini? Temen. Iya, temen seumuran. Ya, pada waktu itu ya. Kurang lebih bangsa 3 tahun ada kita berpisah. Wah, lebih. 3 Berapa? tahun. Lebih. Berapa? Gua rasa hitungan gua tahun berapa ada waktu 3 tahun ada li. Emang iya begitu. Mata lu soek. Sebel gua. Emang 3 tahun. Nih datangnya kemari, gua menyelesaikan persoalan. Lu denger gua ngomong loh. Datangnya gua kemari, kita sebagai orang tua, katanya anak Ndri, masuk. Andri, Siapa? anak gua, Itu siapa itu? anak Ono. itu anak. Lah, itu anaknya Pak Mali? Iya. Ih, ogah sih emang gak bakal mau lah dijodoh-jodohin sama anaknya Pak Mali. Ini tuh siapa? Anak, kan gua bilang anak tadi. Anak lo. Anak. Beh, yang tadi diusir gak mau ah, gak mau ayo. Buset, anak. Gua pantas itu anaknya mah pantas. Ngapa emang? Anak lu mau nggak laku dijual ya? Emang anak lu apaan? Tape apa lot? Begini, jadi poinnya, kalau emang ada kepastian, kapan gua harus ngelamar anak lu? Sebab anak lama-kelamaan begini, akhirnya jelek kata orang lain. Begitu. Bener. Willy, Iya. gua singkat kata mengenai gua sih sebagaimana orang tua. Benar, bagus tuh, cakep tuh. Gua orang tuanya. Iya kan gua cakep. Terus? Gua sebagaimana orang tua. Iya. Nih, Sabar Pak, sabar. mengenai persoalan jodoh antara anak lu sama anak gua nggak bisa gua menerimanya. Bagus, cakep nih omongan tua namanya nih. Gua nggak bisa Nggak menerima. bisa, nggak bisa. Nggak bisa menerima. Lebih baik langsung aja tanya kepada anak gua. Begitu. Nah, bagaimana Neng? Ayo. Kan tadi udah Ayu bilang kagak mau. Barangkali sekarang berubah pikiran. Ya kagak lah. Sekali enggak ya enggak. Lagian apaan sih dia jodoh-jodohin kagak mau. Lagian anaknya juga ngeselin. Jadi kagak mau yuk? Nggak mau Be, nggak mau. Bagaimana sama saudaranya? Saudaranya si Ayu. Ih, saudara si Ayu. Siapa Orangnya Be? di mana sekarang ada aja? Umat. Raffi. Hai. Iya. Ya, Nungguin soto. ya, nungguin soto. Iya. Apa? Siapa nama pacar Ayu itu? Saya udah denger itu, Pak Ayu ada pacar. Oh, enggak. Enggak ada? Enggak ada pacar. Serius? Iya, still virgin masih single. Oh, iya? Iya. Elah. Iya. Saya senang ya denger itu. Pesenannya ini bonnya. Cepet Itu banget balik ya. dong. Ini bonnya, ini pesenannya, Pak sabar. Tapi kan sama aja sampai juga. Ah, iya, Cepet iya. banget ya. Tunggu ya, tunggu tuh. Ya, Berarti tunggu dulu kembalinya ya. Ah, nggak apa-apa, ambil aja. Kembalinya ambil. Iya, ambil aja. Bener nih. Iya, bener. Thank you. Iya, sama-sama, sama-sama. Rezeki orang sabar. Iya. Bagi dua. Tenang aja, tenang aja. Terusin ya. Makasih, makasih. Ya. Tapi suka banget sama soto. Ya, saya suka banget sama soto. Soto. Ya. Iya. Ya. Ayo saya mau ngomong. Mau ngomong. Ya. Mau ngomong apa ya? पता है सब खरीदने में क्यों आता हूँ यहाँ पे? Waduh. मैं सब खरीदने इसलिए आता हूँ क्योंकि मुझे तुम बहुत पसंद हो और मैं चाहता हूँ कि मैं हर रोज़ आऊँ ताकि तुम्हें देख सकूँ और ये सब खरीद सकूँ और Oh, what can I do for you? Semut bako nggak tahu ngomong apa lagi, gue bingung. Sorry, up, main पे Up, फिर दोहरा सकते हैं। bisa bisa. अच्छा। आयु मैं ये सब यहाँ इसलिए खरीदने आता हूँ क्योंकि मुझे तुम बहुत पसंद हो और मैं सिर्फ तुम्हें देखने के लिए आता हूँ और ये खरीदना तो सिर्फ एक बहाना है। बस। बस। तुम क्या करोगे? तुम क्या करोगे? Artiin, lu jangan ngomong bahasa India lagi kan gue nggak ngerti, Begot. Apaan itu yang diomongin, cepetan. Dia bilang dia demen banget sama soto. Oh iya, terus apaan lagi? Dah. Lah, perasaan ngomongnya panjang banget, masa itu doang, Begot? Iya bener lah. Di India nggak ada soto, susah banget kata dia. Oh. Bunyi kelenteng, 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 diberhentiin. Bukan soto. Lu tanya, dia nggak ngomong apa-apa soal gue, lu tanya. Up, maybe baca nih, sister hai, not talking but very baca. Baca hendak kan. Baca bang? Ya? Nggak nanya sama Ayu apa gitu. Ya. Dia bingung, lu Tadi salah kayaknya tuh. Salah lu artiinnya. Tadi dia ngomong apa itu? Tadi saya menggunakan India pedalaman. Oh, begitu ya. Ah. Dia Nggak bilang lope-lope dia sama gua, nggak lope-lope. Iya, sama gua. तुम आप मोहब्बत के नहीं है जाने मस्ती से है अरे घर के malu malu kucing garong ya diam-diam hilang. Iya. Iya. Nah yang bener-bener nggak mau lu sama anak Mali. Ya kagak mau lah, Be. Kan emang dari awal udah kagak mau. Nggak mau dijodoh-jodohin. Emang zamannya Siti Nurbaya dijodoh-jodohin. Jadi bener nggak mau. Ya iyalah kagak mau. Sekarang begini dah yo, ini bukan gua juga pengen ngomong sama lo. Ya udah ngomong aja. Susah Gua- banget udah tua-tua nggak ngomong doang. Gua pengen ngomong sama lo. Iya, ini kuping kan dengar di sini nih nempel. Ini supaya urusan kita supaya beres semua nih. Iya. Yo, Iya. Jadi lu bener-bener nih nggak mau kawin dulu nih. Lah kagak lah, Be. Ayo masih muda, ntar aja nikahnya. Ah. Nih biar bagaimana lu setuju nih. Ya apaan lagi? Sekarang bagaimana? Gua sama emaknya si Rapi. Setuju kan lu? Kagak lah. Bagus. Ini baru anak nurut orang tua. Kagak setuju. Udah tua-tua mau ngapain nikah lagi? Si Rapi emaknya cakep ya? Iya, emaknya cakep. Terus ngapa emang kalau cakep coba? Kan seimbang sama gua. Ya Allah. Aduh, percaya nggak lo? Jauh. Babe udah tua. Jauh. Udah deket dari kehidupan berapa itu udah emang berapa jauhnya sih? Lah, Rapi. Muka Babe sama emaknya Rapi jauh. Kayak anak sama bapak. Dia India dia. Siapa yang bilang Turki? Lah gua sama bapak gua emang orang mana? India? Kagak, udah nggak boleh ah. Ya gua juga pengen nyari bini, mending gua bilangin gua juga pengen nyari bini. Ada, Ayu punya. Mau nggak? Positi, mau positi. Siti. Siti. Ya, bisanya juga bawa nyelawat doang.